hnov koj hais kwv txhiaj, peb mas peb tau pom koj hais kwv txhiaj nyob tid txawb tej li xyoo uas los xyoo 2004 los 2005 lawm xwb yog. Pom koj tej kwv txhiaj ib ntu ntu los mus lawm tab sis mas txawm yuav npaum li ntu no tsis pom koj hais kwv txhiaj lawm. Saib mas coob leej ntau tus lawv kuj tos koj ua tij tias xav mloog koj cov kwv txhiaj kawg nkaus no lawm tsis pom koj lawm, yog koj ua cas ho tsis hais kwv txhiaj lawm? Qhov tsis tau kuv teb koj ua kuv cov no yog ib yam li uas peb cov tub hais kwv txhiaj thiab peb tsis peb cov no mus nyob rau peb chaw Meskas ntawd ces peb ob tug uas thaij kwv txhiaj ntawd los lawv muab coj mus ua qhov tseg yam uas tsis muaj las tham dab tsi thiab ho cov hais kwv txhiaj los cov qub lawv muab coj mus ua qhov tseg ntau li ces zoo nkaus li kuv siab puas ntws ces tau plaub lub xyoo thib dhau tag los no kuv yeej tsis tawm cov los tsis muab hais caiv lawm xwb. Tab sis xyoo tshiab no toj lawm tod ces twb dhau los lawm tab kuv yog hais tau. Leej twg ho xav pom thiab xav saib los npaj siab txais tos cov uas xyoo no ces peb coj no peb tuaj thaij mus muaj txog li ntawm peb plaub xeej li ntawd. Es yog tawm lawm no los nej ho rov qab saib peb rooj ntxiv. Tus neeg ces txawv tus qub lawm teb tab sis lub suab tej yeej tseem nyob li qub os. Cov muaj tseeb tiag, laus ces yeej txawv, yeej txawv lub suab txawv lub qub yog. Ces uas tus tau tes xyoo tshiab no koj kuj tseem muaj kwv txhiaj tseem hais qub rau peb tsoom niam txiv sawv daws tau mloog ua ke thiab yog. Muaj los mas. Ua li ntawd zoo siab ntau na. Tsoom niam txiv sawv daws leej twg hais nyiam tij Kum cov kwv txhiaj no npaj siab saib tseem muaj txog peb xwb li ntawd thiab. Yog cov uas tom ntej no lawv xav los thaij koj hais kwv txhiaj rau lawv los nyaj koj tseem yuav kam hais kwv txhiaj rau lawv, koj pom lawv yog koj muaj zoo sponsor lawm. Hais tau los mas. Tseem hais tau ib yam nkaus yog. Kuv ib txwm yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis coj rau ib tug twg, kuv yog neeg thuaj pais xwb. Li yog, ces yog peb tsoom tub thaij movie los yog thaij kwv txhiaj leej twg xav kom koj hais kwv txhiaj rau los ces koj tseem, koj tseem kom peb tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xav kom koj hais kwv txhiaj rau los tau mus rau peb tsoom phooj ywg. Kuv muaj mas, nws yog 030, ces nws yog 902. Ua li na, ua tsaug ntau los, zoo siab tau paub koj thiab tau pom koj nyob rau ntawm Tsab Pob no tib kuv. Thov txim koj npe hu cas thiab koj yog xeem dab tsi ne? Kuv hu Tsab Pov xeem Lis nyob rau sab Xeev Khuam. Li ntawd na, zoo siab tau paub koj sib ntsib dua.